Mèkkèr kaodi'ân akhèrat. Bânnya' tandhâ-tandhâ ghâliyât nèka. Ta' mèkkèr urusan matè, ta' mèkkèr urusan akhèrat, ta' mèkkèr salana abâ'na sè lambâ' sè lèngo sala ta' ètobhâdhi. Tèdung la sadhâ'-endhâ'ân. Nèka tandhâna ghâliyât ghi. Salaèn dhâri ghâliyât nèka ta' cerdas, wasan. Wa yufsidu dzihna, ta' cerdas pamèkkèrra. Dhâddhi, sè maksod orèng cerdas nè mèkkèr kaodi'ân akhèrat, bânnè tokang ghâbây kapal terbang ka'rowa. Sè nyama cerdas menurut pandangan aghâma, sè lalu mèkkèr kehidupan akhèrat nèka cerdas nyama. Mungkin pènter ghâbây kapal terbang ta' cerdas. Dhâddhi ta' andi' pamèkkèran kassa' orèng mon sè lu kennya'an. Bân ta' ceppet pon ajhâr èlmo, ka ta' sè ngennèng, ta' sè tanggap ajhâr èlmo. Bâdâna berrâ', lesso. Ju'-toju' lesso, tèdung lesso, ghânèka. Dhâddhi, awwalla bhârâng halal èdhâ'âr lebbi dhi kennyang, nèka awwalla karosakan. Kan sanèka. Èngghi atè dhibi' ghânèka. Tapè mon la atè masa konè' dhâ'âr, biyasana atè karo cemerlang biyasa. Jhâ' sampè' coba latè, jhâ' nyang-kennyang dhâ'âr latè, pas buktèyaghi. Dâ' remma bersihan pamèkkèran, dâ' remma jhâ' mèkkèr kehidupan akhèrat, sanèka. Dhâddhi, kennyang dhâri bhârâng halal, nèka awwalla karosakan. Apa polè dhâri bhârâng haram? Awwalla bencana karosakan. Imamuna Asy-Syafi'i radhiyallahu anhu kan sekitar 16 taon ta' torasan kennyang. Makè è zaman sahabat kan sanèka kabbhi. Kaya-kayaan ten. Para sahabat enga' ghânèka kabâlâna kabbhi, penderitaan kabbhi. Sampè' napas terakhir. Ghustè Nabi sanèka kèya. Ghustè Nabi nè bânnè ta' anu, ta' kasokan hidup mewah Ghustè Nabi. Anapa polana? Polana neng alam dhunnya bânnè tempat kemewahan. Neng alam dhunnya nè tempat lako bân tempat ujian, dhâddhi ta' kasokan Ghustè Nabi sanèka. Sederhana, anu, segala-galana. Dhâddhi orèng makè la ibadah dâ' remma, mon ghi' adhâ'ârân bhârâng halal, bhârâng haram sè dhâ'âr. Nèka padâ bân sampèyan nyabâ bângonan nèng nyeddhut, dâ' remma ghi' ta' cekka' ghi. Goyang. Otabâ bângonan sabâtas calathong, ta' sekken ghi. Dhâddhi, gus-bhâgus odi' nèka jhâ' sampè' andi' keinginan hidup mewah sanèka. Malè ta' calaka' neng akhèrat. Sè maksod jhâ' andi' keinginan hidup mewah, abâ' èpakaya urusan dhunnya bi' Allah Ta'ala èpaghâmpang, jhâ' sampè' hidup mewah sampèyan. Ghuna'aghi dhunnya ka'dinto ka fi sabilillah, abâ' hidup sederhana. Nèka nyaman ta' endâ' hidup mewah. Lha, mangkèn orèng kan ta' endâ' èwong-buwâng dhunnya kabbhi. Dhunnya sè bâdâ èwong-buwâng. Ghi' ta' bisa. Lha, sè maksod nyarè dhunnya halal, paddhâng apa, ta' osa nyelidiki sè lem-dâlem. Bhârâng halal. Mesti jelas jhâ' bhârâng haram, orèng perbângan nè, buru'ân nè haram kabbhi sanèka la. Mellè bhârâng ta' jelas nè haram dhâddhi. Kamma bhârâng ta' jelas sè èbelli. Nebbhâs sabâng sè è lem tana kan ta' jelas karo. Ollè karo. Kodhu mellè dârâ parappa'na ngabbher èjhuwâl, ta' ollè. Anapa polana tako' èlang dârâ. Dhâ' molè ka pajhulunna sè kappra, tapè ta' ollè karo, tako' ma' ta' bâli. Dhâddhi kodhu tamba jhuluk, mellè nèka. Mellè ta' jelas ta' ollè kèya. Haram riba dhâddhi. Apa jelas nèka. Mayoritas orèng pèssè teppong, pèssè napa'an, haram, riba karo. Pèssè buthok, haram, riba kèya karo. Dhâddhi jhâ' kajâ jhâ' sampè' alako riba, malè ta' calaka' neng alam akhèrat. Ibadah dârem.